Hello guys, maayong hapon. Na ako sa ibabaw sa balay namo kay nag-uwan-uwan man. Ako lang gibidyohan ning bukid. Atong dihagikan ang tung tubig nga puting kuan, tumbaha nga Bagyong Tino. Ari uwan-uwan man. Ako gibidyohan mitra sayag-hayag pagamay. Di pa kay taas ning bukira pero Dia tugikan ng tubig pero ang ganun kadako yung nga tubig sa pikas nga sapa-sapa sa pikas tugikan sad tumoy ana sad. Kini mo ni amo guys tara. Gwapo views pero gwapo view pero kuyawan tag basa mag bagyo mag-uwan kay pwede magud mo kuan tubig di ni siya upaw nga bukid daghang tanom kahoy pero basa bukid kuya mga nawi murag kawa-kawa nga mo kuan diha magtapok ang tubig di mo way undang-undang nga uwan mo buhagay tara uwan. Thank you guys, salamat.